Арсмидангьы саргьы ҳаирплан ҳақәтәаны Ԥсҳәыҟа ҳхы ҳархеит. Мышкы иалагӡаны ҳзыхьӡаз маҷым, аҭыԥантәи ауааԥсыра ҳрыҿцәажәеит. Ҳнапы злаку ауҭраҭых, арахә, ашьхқәа. Абри аеропорт аҿгьы аус зуеит, самолиотқәа сыдыскылоит, иаусышьҭуеит. Ҳаҭааит ашәҭ ԥшӡақәа иргәылакны иҟоу Ԥсҳәытәи ашкол. Уажәазы ашкол аҟны 20-ҩык аҵаҩцәа ҳамоуп, аклассқәа зегь ҳамаӡам, иҟоу актәи, ахԥатәи, афбатәи аклассқәа роуп. Ҳамҩахыҵит Иоанн аҭӡаахҩы ихьӡ зху ауахәамахь. Ҳара иҳамоуп иԥшьоу Иоанн иԥсыбаҩ. Араҟа иара убас иҳамоуп ҳара ҳзын иԥшьоу Спиридон Тримифунтински ишьаҵа. Аԥсшьаҩцәа ахьрыдыркыло асасааирҭақәа реиҿкаашьа ҳбеит, рыхәқәагьы еилаҳкааит. Актәи амшқәа рзы 100-мааҭк рыла салагеит, ҵыԥх 300-мааҭ ахыршәаауан, аха сынтәа ихазгалоит. Аҭыԥантәи ауааԥсыра ажәа хьашьа рҿаҳҵааит. Ажәакала, феидала ҳаамҭа ҳхаҳгеит. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги, нам любые дороги. Асҭангьы саргьы Ԥсҳәы аҩбатәи амш иалагӡаны ҳзыхьӡаз атәы уажәыҵәҟьа еилышәкаауеит. Ашара иалагахьеит. Ақыҭаҿ инхо дарбанзаалак уажәааны дгыланы ирахә-ишәахә рҭыԥ иқәиҵоит. Соператоргьы саргьы шаанӡа ҳзыргылеи ҳәа шәҵаауазар, Ԥсҳәытәи ашьыжь шәҳарбарц ҳҭаххеит ауп. Асааҭ 5 рзы игылеит аԥсыӡкҩцәагьы. Дара аԥсыӡкра ҳәа аҽеибыҭара иаҿын. Ашьыжь игылоу зегьы дрыхьӡоит рҳәоит аԥсуаа. Соператор Сергеи Қаџьаиа сареи уи ахшыҩҵак ҳадгылоит. Шьыжьнаҵы ҳхы ҳархоит аԥшьаҭыԥ ахь. Убри аҟынтә заа ҳҽазыҟаҳҵароуп. Дабаҟоу Асҭан ҳәа зҵаара шәысцәырҵыр акәхап. Ииашоуп, макьаназы дыцәоуп. Уи иаарԥшра сара сҽазысшәом. Уи аус Сергеи Қаџьаиа инапы ианысҵеит. Асҭан. Подъём, Асҭан. Асҭан иаарԥшра уадаҩхон ҳәа ҳгәы иаанагон, аха уи ус акәымхеит. Ацәа хаа иҽаҭаӡаны дыҟан. Дрыцҳаҳшьаргьы ҟалон, аха амра ашьха ишавшәо имбар, игәы иалсуеит ҳәа иҳаӡбеит аҟынтә, дҳарҿыхеит. Соператоргьы саргьы Цәыблаҟы илкыз Асҭан иаарԥшра анагӡара ахьҳалшаз даара ҳгәалаҟазаара шьҭнахит. Иаргьы аҽнынтәарак уи ҽыԥныҳәас иҳаиҭон, аха уи ҳусеицура зынӡакыс иаԥырхагамхеит. Ашьыжь агылара ианакәзаалак исцәыуадаҩуп, аха сҩызцәа схагьежьуа ианалага, сымгылар сабацоз? Рҳәатәы сацымныҟәар, ҳгәыԥ зегьы аадырԥшыр ауан. Асҭан, ашьыжь Ԥсҳәы даара иԥшӡоуп, уааҳмырԥшызҭгьы ари аԥшӡара узгәаҭаӡомызт. Иҭабуп, Ҳамидан, гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа басҳәоит сахьа. Ҳахьыҟаз аҭыԥ аҟынтә аныха аҿынӡа 5 километрак бжьан, шьапыла ҳцарц иақәаҳкит. Аха аҭыԥантәи ауааԥсыра уи аҭыԥ аҟынӡа амашьынала ҳнагаразы агәаҳәара анаадырԥш, мап шԥацәаҳкуаз. Ҳхы ахьху аҭыԥ 1290 метр аҳаракыраҿы иҟоуп. Ахьӡ еиуеиԥшымкәа ирҳәоит: Ашьха Ԥшьа, Инал Кәыба, Ԥсҳәаных. Аԥснытәи аԥшьаҭыԥқәа быжьба ируакуп иара. Ажәытәӡатәи аԥсуа жәлар рҭоурыхтә аамҭақәа рзы аԥшьаҭыԥ ихьӡ ахҵан аԥсуа-адыга еимышьҭрақәа еидызкылаз аамсҭа Инал. Алегенда излаҳәо ала, адыгаа рыдгьыл аџьамцәа ақәлан аиҳарак рымпыҵаркит. Урҭ ирҿагылаз, Инал напхгара зиҭоз адыгаа рыр ацхыраара рырҭеит Амшын Еиқәа агаҿантә аамсҭацәа Ачбеи Чачбеи рыбзоурала иеиҿкаахаз аԥсуаа архәҭақәа. Аԥсуааи адыгаа еидгыланы атәымуаа ықәырцеит рыдгьыл ԥшьа. Аамсҭа Инал аӷацәа ашҳам дадыргеит рҳәоит, ибаҩ Аԥсны адгьыл иамардеит. Убри ашьҭахь инышәынҭра ԥшьаҭыԥны иҟалеит. Аӡәырҩы аԥсуа-адыга жәлақәа рхаҭарнакцәа аибашьҩы ду инышәынҭраҿы еиуеиԥшым аныҳәарақәа нарыгӡо иалагеит. Ҳара машьынала 5 километрак ҳалсит, уажә ҳахьыҟоу аҭыԥ иԥшьоу аҭыԥ ауп. Ари аҭыԥ аҿы аныҳәара анымҩаԥырго амшқәа рзоуп ауаа анеизо, убри аҟынтә иахьа аӡәгьы дҳақәымшәеит. Абнара ҳалсны ҳашнеиуаз ҩны хәыҷык ҳбеит. Уи аганахьшәа амца шеиқәыз мҩашьо аццышә илаԥсан мҿы хыблаақәак. Аҭыԥантәи ауааԥсыра излаҳарҳәаз ала, хәышықәса реиҳа ҵуеит арахь иааны аԥшьаҭыԥ Инал Кәыба алԥха рымазарц азы аныҳәарақәа рымҩаԥгара иалагеижьҭеи аанкьаӡа арҭ аҭыԥқәа рҟны инхоз ажәларқәа рхаҭарнакцәа. Аԥшьаҭыԥ аҟынтәи ҳҿынаҳхеит афымцатә станциа ашҟа. Уи ҳахьыҟаз аҭыԥ иацәыхарамызт. Амҩан ҳалаԥш иҵашәон ҳзыҩсуаз аӡиасқәа рҟәараҿы иҟаз аџьарқәа. Уи џьаҳамшьаӡеит, избанзар иҳаҳахьан Ԥсҳәы акәша-мыкәша аберцәа шырацәоу. Урҭ иналаршә-ааларшәны аахәатәқәак рзыҳәан адәқьан ахь иаауеит акәымзар, шамаха иубаӡом. Избанзар, хыргәаԥхарала рдунеихәаԥшра инақәыршәан ауаажәларратә ԥсҭазаара рхы аларыҟәдааит. Ақыҭа агәаҿгьы аберсцәа реиланхарҭа ыҟоуп. Урҭ уаҩы иацәажәом, раамҭа рхыргоит анцәа имҵаныҳәарақәа нагӡауа. Ԥсҳәы ақыҭа ахьӡ зхылҿиааз ҳәа агәаанагарақәа рацәоуп. Руак ала абри аҭыԥ аҿы жәытәан аҳс иҟаз ихьӡ иацырҟьоуп рҳәоит. Даҽа гәаанагарак ала аӡиас Ԥсы ахьӡ ихылҿиааит ҳәа. Агәаанагарақәа зырҵабыргуа акьыԥхьтә ҩыра анцәырга, агәыҩбара ус цәырҵуеит. Ус акәзаргьы, Ԥсҳәы ахьӡ ҳадгьыл амаӡақәа ируакуп ҳҳәар ак хаҳахьуам. Асҭан, уареи сареи Ԥсҳәы ҩымш ҳаҟоуп, игәалҭазар акәхап, зныкгьы алашара дмырцәаӡацт. Уи избанзар, Ҳамидан, Ԥсҳәы дара рфымца еихшарҭа рымоуп. Уи шԥаанаго, иабаҟоу иара? Ҳамидан, сзыӡырҩ уажәы абас. Уоума абра ацәаҳәақәа цо? Нас? Абарҭ ацәаҳәақәа ахьынӡацо унеир аҵыхәтәанынӡа убра афымца еихшарҭа убоит. Сазҵаала, Ҳамидан, са исдыруеит. Асҭан, шаҟа уҟәышои. Ԥсҳәытәи афымцатә станциа аҟны ҳаннеи даҳԥылеит аҭыԥантәи аусзуҩ Михаил Зинченко. Иара араҟа аус иуеижьҭеи 25 шықәса иреиҳауп. Ауааԥсыра еиԥҟьарада афымца роурц дацклаԥшуеит. Аибашьра иалагаанӡа абра аусура салагахьан. Еизакны уажәшьҭа 30 шықәса ҵуеит уи аахыс. Ԥшьҩык аусуцәа ҳаҟоуп, мышкы аус зуеит, хымш аҩны сыҟоуп. Афымцатә станциа аныбжьыслак, иҟалалоит мчыбжьыла алашара аныҟам. Иахьа проблема хадас иҳамоу ацәаҳәақәа роуп. Ақыҭа иалсны ицо ацәаҳәақәа аиха ауп излыху, алиумини ала иԥсахтәуп. 1972 шықәса рзы Ԥсҳәы аус зуаз агеологиатә експедициа иацәынхаз ауп уажә алашара аазышьҭуа ГЭС. Аха аекспедициа аусура анаанкылаха, ГЭС иаанашьҭуаз афымцамч ауаа рынхамҩа ашҟа ишьҭхеит, уаанӡа Ԥсҳәы алашара ыҟаӡамызт. Иахьазы Ԥсҳәытәи ауааԥсыра алашара аҟамзаара лассы-лассы изыхҭыгәлоу ма изышьцылахьоу ҭагылазаашьоуп. Аԥсынтәыла уи ԥызымшәац ыҟам ҳҳәар ҟалоит, аха еилкаауп уи аус ариашараҿы еиԥшызаашьа шрымам ақалақьи ақыҭеи, ма ага иаԥнуи ашьха иаԥнуи ақыҭақәа. Убас Ԥсҳәы афымца мҩангага аныуашәшәырахалак, ауаа акыраамҭа лашарада иаанхоит. Ари аҭыԥ иагу иабзоу еилкааны ҳаҭҵаара ус иацаҳҵеит. Амҩа ҳахьынӡақәыз амашьына рныҟәцаҩ Сергеи иаҳзеиҭеиҳәеит ашьхымзааӡара инапы шалаку, аҵх агьама абара згәы азыҳәо аԥсшьаҩцәа шидҵаало. Ашьҭахь ауп ианеилаҳкаа раԥхьатәи амш азы Ҳамидангьы саргьы ҳалаԥш иҵашәаз ацха аҭирҭа Сергеи ишитәыз. Шьыжьнаҵы сасра ицо ҳреиуамызт, аха аԥшәма гәыкала данҳаҳәа, ҳамҩахыҵит иара иахь. Ишәбазырԥхеи иара абри ашьхымза аӡара, нас шәнапы ззалашәки аинтерес шәзыркуа? Раԥхьаӡа, сара схаҭа иџьасшьаз, ашьхақәа сшырцәымшәо еилыскааит, насгьы ауаа ацха бзиа ирбоит азы ашьха ааӡара снапы аласкырц сыӡбеит. Аус аԥсшьаҩцәа ацха иадҵаалома? Уаанӡа еиҳа ирацәаны иадҵаалон, аха иахьатәи аамҭазы рхыԥхьаӡара еиҳа имаҷхеит. Иарбан хку ишәымоу? Каштан, каштан. Исымоу ацха хкқәа еиҳараӡак ахьи аҭәеи ирылҵыз ауп, аха ачымазара иахҟьаны шьҭа ҩба-хԥа шықәса ҵуеит ахьа ыҟамижьҭеи. Аҩара иаҿуп. Уи Аԥсны зегьы проблема дуны иқәгылоуп. Сара ара сынхаӡом, ҳаԥхын ауп санаауа, избанзар ақалақь аҟны ацха аҭира еиҳа имариоуп. Ашьхымзақәа жәбар шәҭахызар, урҭ аҩны ааигәароуп иахьыҟоу. Шәаала. Амҩа ҳахьынӡақәыз Сергеи иҳәеит зхаҭабзиара ҳараку ацха шрымоу, аха уи аҭира шырцәыуадаҩу, еиҳараӡак ақыҭа иаҭаауа аԥсшьаҩцәа роуп ирыдҵаало. Аӡыншәара ақалақь аҿы шәыҟоуп, шәышьхымзақәа ирхылаԥшуада? Абҵарамза инаркны хәажәкыранӡа ашьхымзақәа рылакьысра иаԥсам. Абҵарамзазы иҳарԥхоит, аӡынра ааигәара снеиӡом, ҳашьхақәа рхала рус рдыруеит, амала ақәеи аси рмысыртә ихызҩоит ауп. Уажәы ижәбо ашьхымзаҭрақәа снапы иҵашәаз амаҭәарқәа ирылысхит, убри аҟнытә срықәгәыӷуеит. Сергеи ацха аԥшра аамҭа анааигәахалак дшаҳзыԥшу ҳәа ҳаҳәаны, ҳаргьы хымԥада ацхыраара иҭаххар ҳашивагылоу ҳәа ажәа иҭаны ҳаиԥырҵит. Ақыҭа ауааԥсыра ашьхымзааӡара еиԥш арахә ааӡара аус рнапы алакуп, еиҳараӡак аҳәақәа рзануп, урҭ рбара еиҳа имариоуп, рҳәоит анхацәа. Ԥсҳәы қьырмытла еиқәҵоу аҩны еихагыла дуқәа уԥылаӡом, еиҳараӡак аҩнқәа еихагылак роуп ирымоу, излыхугьы амҿы ауп. Асҭангьы саргьы урҭ ҳалаԥш рхаҳгонаҵы даҳԥылеит ҳҩыза ҷкәын Макс. Иара аӡахәа дықәын, ажь афара дшаҿыз ҳааидгылеит. Ажь даара ихаауп ҳәа иҳаиҳәаз ажәақәа рыгәра аагартә еиԥш, ажь агьама ҳбеит, аиашаз агьама бзиан. Максим Ԥсҳәы дызлаиз ала, араҟа иҟоу аҭыԥқәа зегьы идыруеит, аха иҟоуп иаликаауа, иҩызцәеи иареи лассы-ласс изҭаауа, уи ажәытәбааша ахыжәжәарақәа роуп. Ҳахьыҟаз аҭыԥ излацәыхарамыз ала, Максим ҳишьҭаланы уахь ҳхы аархеит. Уажәы Асҭангьы саргьы ҳхы хоуп абаш ахьгылоу аҭыԥ ахь. Уаанӡа километрак ԥшьоуп. Хымԥада, амашьына ҳамазҭгьы машьынала ҳцон, аха уи излаҳамам ала. Шьапыла ҳцар акәхоит. Сара шьапыла аныҟәара шаабзиа сбалак, цәгьалаҵәҟьа исықәшәеит. Асҭан, сара исымдыруази аныҟәара бзиа шубоз? Ҭабуп, Ҳамидан, баала. Амҩан ашә аԥыжьаԥ сылаԥш сзадгомызт, уи аԥшӡара саҳәынҷеит. Асҭан иакәзар, ари аҩыза абнара ақыҭаҿы исымоуп ҳәа насаҳәаны, игәы рҭынчны амҩа дықәын. 20 минуҭ амҩа ҳақәын абар ҳзышьҭаз Ԥсҳәытәи аба ахыжәжәарақәа. Адҩылара ишаҳәо ала, иара ргылан 8-тәи 10-тәи ашәышықәсқәа рзы. Уаала, еиҳа иааигәаны ҳахәаԥш. Ала. Аба ашақәразы аҵарауаа ргәаанагарақәа еиқәшәом. Шьоукы ирҳәоит уи Византиа ахыԥша иадыргоуп ҳәа, даҽа шьоукы 13-тәи ашәышықәса иатәуп ҳәа. Аба аҿаԥхьа икыду аҩыра акәзар, 8-тәи 10-тәи ашәышықәсқәа арбоуп. Ажәакала, азҵаарақәа рацәаны иузцәырызго баҟоуп. Абааш ахыжәжәарақәа Ҳамидан еиҳа иааигәаны илбарц азы иара ахьгылаз аҭыԥ ахь ҳнеит. Аҳаракыра аҟынтәи иаатыз аԥшӡара убла хнакыртә иҟан. Аиашазы, убри асахьа абара азыҳәан мацара уахь ахалара иаԥсан. Шьҭахьҟа ҳаныхынҳәуаз амҩан иаҳбаз аԥшӡарақәа маҷмызт. Ижәытәу аҵлақәа, еиуеиԥшым аҵиаақәа, ажәакала, амҩахәасҭа зегь шәаԥыџьаԥла иҩычан. Ахынҳәра рацәак иаҳҭахымызт, аха ҳаԥхьаҟа аусқәа ҳзыԥшын. Хымԥада, Ԥсҳәытәи ашьхақәеи кьыс змам абнареи имаҷымкәа аԥсшьаҩцәа аднаԥхьалоит, аха аԥсабара аԥшӡарадагьы ашәарҭара ацуп. Абна илоу, ашьха иаҿоу ианакәызаалак игәиҽанызароуп, рҭаҭынқәа рҭаара иазыԥҵәоу аԥҟарақәа дрықәныҟәалароуп. Ашәарҭарақәа ртәы ҳзеиҭеиҳәеит Ԥсҳәытәи ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабы Сергеи Зинченко. Нас, ҷыдала шәара шәнапы злаку иарбан усу ақыҭа аҟны? Араҟа аблаҿы ацәыхьчаратә хәҭа аиҳабыс самоуп, ашьхараҿы ауаа аныӡуа ыҟоуп, амашәыр ҟалеит ҳәа адырра анҳаулак реиқәырхара ҳҽазаҳшәоит. Аҭагылазаашьа бааԥс зхылҿиаауа ашьханыҟәара аԥҟарақәа реилагароуп. Еиҳараӡак асы аура ианалагалак ашьхара аҟны иӡуа аԥсшьаҩцәа рацәаҩхоит, иҟалоит мчыбжьыла ҳанрышьҭоугьы. Аԥсабара амчра аҿагылара аԥсаӡам. Нас ауаа шәышԥарымыжәдо, ишәымоума аимадага? Араҟа еимадагас иҳамоу аспутниктә интернет, мамзаргьы арациақәа роуп. Измоу рацәаҩуп. Убри азыҳәан аҵыхәтәантәи аамҭазы аимадаразы уадаҩра ҳамаӡам. Шәара ақалақь ахь лассы-лассы шәцалома, насгьы шәышԥацо, машьынала акәу, аҳаирпланла акәу? Аӡын еиҳарак ҳаирпланлоуп ақалақь ахь ҳашцо, аԥхын машьынала. Хымԥада ицәгьоуп машьынала ацара-аара, ихарацәоуп, насгьы амҩа ҭбаа-ҭыцәӡа ииашаӡа иҟаӡам. Цәгьоума иара машьынала иҳәап ақалақь ахь ацара, амҩақәа нас иабанӡабзиоу? Ну, нелегко, конечно, там. Араҟа ныҟәара зылшо аԥсабаратә ԥықәсларақәа ириааиуа амашьына ауп. Иаҳҳәап, мызкы иалагӡан шаҟантә шәцои? Мызкы иалагӡан ақалақь ахь ҩынтә-хынтә ацара ансықәшәогьы ыҟоуп. Уахь шәцара хықәкыс иамои? Сусура иадҳәаланы ауп ақалақь ахь сызцо, иара убас атауарқәа раагаразгьы. Иара иаҳҳәап, афатәқәа мамзаргьы ақыҭараан ирҭаху зегьы иара ишԥаарго аӡын? Только вот на самолёте. Аӡын ҳаирпланла ауп ишаарго, аха ҳара ҭагалан инаркны заанаҵы ҳаҽҳармазеиуеит, иаҳҭаххаша зегьы ааҳхәоит. Сергеи Зинченко ҳанеиҿцәажәа ашьҭахь, ҳаирплан дәықәлаанӡа даҽа ҩ-сааҭк ҳаман аҟынтә ақыҭа ахада ишҟа ҳҿынаҳхеит. Иара иаҳзеиҭеиҳәеит иахьазы ақыҭа аԥсҭазаашьа зеиԥшроу. Пиотр Дмитри-иԥа, нас шәара шаҟа ҵуеи ақыҭа хадас аус шәуеижьҭеи? Главой администрации я. Ақыҭа хадас сыҟоижьҭеи хымз роуп иҵуа. Аха ара сиццааӡеит. Ақыҭа иагу иабзоу бзианы издыруеит. Иааизакны ақыҭараҿы ауааԥсыра рхыԥхьаӡара абанӡоу? Население у нас 240 человек сейчас. Ақыҭаҿы 240-ҩык нхоит, 97 ҭӡы ҳамоуп. Ауааԥсыра рхыԥхьаӡара акырӡа иагхеит, аха агәыӷра ҳамоуп ари апроблема ӡбахап ҳәа. Ақыҭаҿы иахьа апроблема хаданы иҟоу ГЭС ауп. Иара аргылан 50 шықәса раԥхьа аҟынтә ацәаҳәақәа жәхьеит. Ацәаҳәақәа злыху аиха ауп азы афымца лашара рацәаны иацәыӡуеит. Ҳапроблема аӡбахә цәыраҳгахьеит Аҟәа араион ахадара аҟны. Агәыӷра ҳамоуп ишырыӡбо. Аҩбатәи апроблема иҳамоу Аҟәатәи ахыҵырҭа ала ицо амҩа ацҳа хӡам. Аӡын амш цәгьақәа ирыхҟьаны аҳаирплан анзымаауа Ԥсҳәыҟа амҩа ркуп. Аӡы аганахьала шәабанӡеиқәшәо? С водой в селе, скажу вам. Аӡы аганахьала ҳабзиоуп. Уаанӡатәи ақыҭа ахада ибзоураны ауааԥсыра зегьы рыҩнқәа рҟны аӡы неиуеит. Иара Ԥсҳәы ақыҭа иҭаау аԥсшьаҩцәа маҷым. Урҭ еиҳараӡак изҭаау иарбан ҭыԥқәоу? Да, приезжают туристы. Аԥсшьацәа маҷымкәа иҭаауеит Ԥсҳәы. Еиҳараӡак аԥсабара ихнахуеит. Асасцәа Инал Кәыба аԥшьаҭыԥ иаҭаауеит. Араҟа иҟоуп аҭоурыхтә ргыларақәа, адольменқәа, иара убас иҟоуп ацха агьама баразы иаҳзаауа. Аҭыԥантәи ауааԥсыра дара-дара злеимадои, ателефонқәа, нас аимадага шәымоума? Ҳара-ҳара ҳаимадоуп рациала. Аҭыԥантәи ауааԥсыра аинтернет рымоуп. Уи иабзоураны ақалақь ҳамадоуп. Нас иахьакәзаалакгьы ақыҭара аҟноума, даҽаџьароума, ауаа агәамбзиара анрызцәырҵуа ыҟоуп. Убри аҩыза аҭагылазаашьа аныҟалалак ақыҭара аҟны иаҟашәҵои? Ауаҩы иаарласны ацхыраара аиҭаразы Аҟәатәи аҳаирбаӷәазахь ҳасуеит, аҳаирплан ҳзаарышьҭырц. Зны-зынла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра ҳацхраауеит. Уажә ааигәа аҷкәын ашьхаҿы амашәыр дақәшәеит, ишьапы деихсит. Дшьабар ауан, аха МЧС ацхыраарала аҷкәын ианаамҭаз ахәышәтәырҭахь днаган. Ақыҭаҿ амедпункт ҳамоуп. Иҳамоуп амедицинатә усзуҩцәагьы, аха апункт иахәҭоу амедицинатә мыругақәеи ахәшәқәеи анагу аусуҩ илшои? Убригьы ирцыхцыхтәу ҳаӡбатәқәа ируакуп. Пиотр Дмитри-иԥа, нас ҳара Мысра ҳахьыҟаз ақыҭа ахада убри азы агәаҳәара изцәырҵит, анаҩстәи ҳдырраҭара Ԥсҳәы иазаҳкырц. Шәара иарбан қыҭоу анаҩстәи ҳдырраҭара анижәбарц ишәҭаху? Анаҩстәи ҳдырраҭараҟны Оҭҳара ақыҭа ҭышәхыр бзиан. Рынхашьа, рынҵышьа, рыбзазара ҳбар ҳҭахын. Нас ус анакәха, мап ҳазкуам, шәгәаҳәара наҳагӡоит, анаҩстәи ҳдырраҭараҟны ишәҳәаз ақыҭа ҭаҳхуеит. Ҭабуп. Шәбара ҳаигәырӷьеит, даҽазныкгьы ҳашәзыԥшуп. Ақыҭа аиҳабы ҳаиҿцәажәаны ҳхы ҳархеит аҳаирплан ашьҭыԥраарҭахь. Уахь ҳаннеи, ҳҩызцәа аԥырра аҽазырхиара иаҿын. Ҩымш иҭагӡаны ҳҭыхратә гәыԥ аус ҳуан Ԥсҳәы ақыҭаҟны. Уажәшьҭа иаамҭоуп ҳдырраҭара ахыркәшара. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара! Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара!